Zalamaphiko. Amen. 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 If ufuna ubaleka, thandazela inyawo. Amen. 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 If ufuna ubethelela, thandazela izandla Amen. nezikhwenkwana Amen. neehamile. Amen. Ungathi ndifune le pulpit Amen. kodwa awunahamile, awunaplanga, awunasikhwenkwane, awunaskill. Amen. Yeah. Amen. So ndizama ukuthi masingafuni ukuba seAmerika singenayo ipassport. Hey, Amen. Nkosi. Amen. Amen. Singafuni ukhwela itrain singenatikiti letrain. Amen. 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 Basabe ngolo hlobo asizukwazi ufelisha. Amen. Amen. Ngoba abantu abaninzi sebefelisha nje kungenxa yoba ndifuna unxiba iimpahla zakaTruworths ezidure ezinamagama Amen. kodwa ndizi-affordi Amen. kodwa namali yazo. Amen. But kuba izimpahla ezintle ezibukekayo ndiyazifuna. Amen. Amen. Ngoba emhlabeni akho mntu, akho nto egqitha umntu. Amen. Amen. Yabona umntu uyakwazi ulawula ingonyama, uyakwazi ulawula imithi, uyakwazi ulawula umhlaba, uyakwazi ulawula umoya, isibhakabhaka. Amen. Amen. Kwasemntu njengoba efuna ulawula zonke izinto nje funeka abe nezinto for ulawula izinto, njengomntu ofuna ukhwela ihasi funeka abe nomgala nithi. Amen. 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 So nathi ukuze siwugqibe kakuhle lo nyaka sifumane into esizifunayo, masikhangele ii-tools. Amen. Amen. Masikhangele amandla. Amen. Amen. Masikhangele i-fasting. Amen. Amen. Masikhangele i-worship. Amen. Amen. Senze masizokwazi ukunqula uThixo wethu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kulaa game endigqibele ngayo shumayela besithetha ngobomi. Hallelujah. Amen. Beshumayela ngolife uba yintoni ubomi. Hallelujah. Amen. Because bakhona abanye abantu abacinga uba nobomi kanti abanabomi. Hallelujah. Amen. Abithi iBhayibhile khona unyana womntu akathunywanga ehlabathini uba azolitshabalalisa ihlabathi. Hallelujah. Amen. Uthunywe bonke abathe bamamkela babe nobomi. Amen. Hayi, amen. Amen. Ngoba abangamamkelanga sebetheni? Sebegwetyiwe. Amen. That means sebefile. Amen. Hallelujah. Amen. IBhayibhile ibhala hlobo sebefile already. Hallelujah. Amen. So besithetha ngantoni? Ngobomi. Amen. Namhlanje sithetha ngelinye ke ngoku igama. Hallelujah. Amen. Esalifumana kwincwadi yemizekeliso Amen. chapter 2 uqala kuverse 1. Hallelujah. So phela phambi 5. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Unto your name.